Yo siempre creí que el amor era algo que se guardaba en el cajón de los sueños imposibles, como un libro viejo que nunca abres por miedo a que las páginas se deshagan. Hasta que ese fin de semana en la sierra, con Iván a mi lado, el cajón se abrió de golpe y todo se derramó en un charco de sangre y lágrimas. Su puño en mi mejilla no dolió tanto como la verdad que salió de mi boca: te quiero, joder, te quiero desde que éramos críos. Y en ese instante, el eco de su grito: eres un puto enfermo, Fernando, me dejó sordo para siempre. Madrid bullía a nuestro alrededor esa mañana de viernes, con el sol de junio pegando como un hierro al rojo en las aceras del Retiro. Yo, Fernando, 28 años, profesor de literatura en un instituto de Lavapiés, donde los chavales me miraban con esa mezcla de respeto y lástima que reserva la ciudad para los que sobreviven a base de café solo y noches en vela. Mi vida era un guión predecible, clases de Lorca y Machado, que enseñaba con el corazón en la garganta porque en cada verso veía mi propia herida abierta, tardes en el bar de la esquina con los colegas, fingiendo risas ante chistes sobre tías que nunca me interesaron, y las noches, solo en mi piso de Malasaña, con la ventana abierta al ruido de la Gran Vía, masturbándome con la imagen borrosa de Iván en la cabeza. Él era el hétero perfecto, el pilar de mi fachada, Iván López, mi amigo desde la infancia en el barrio de Usera, donde crecimos pateando latas y robando mangas en la tienda china. Ahora, ingeniero en una multinacional, con novia estable, Laura, esa rubia de sonrisa publicitaria, y un cuerpo esculpido en el gimnasio que me hacía sudar solo de pensarlo. Éramos inseparables, o eso creía yo: barbacoas en el río, partidos del Madrid en el Bernabéu, escapadas a la playa en su viejo Seat León. Pero debajo de esa camaradería latía mi secreto, un pulso constante que me ahogaba como el humo de los cigarros que fumábamos en silencio después de una cerveza de más. La idea de la excursión había sido suya, un capricho para desconectar de la rutina, dijo, mientras apurábamos los cafés en la plaza de Callao. Venga, Fer, una ruta por la Sierra de Guadarrama, acampada, fogata, como en los viejos tiempos. Solo tú y yo, sin tías ni movidas. Su sonrisa, esa curva pícara en los labios que me desarmaba, me hizo asentir sin pensarlo dos veces. Era mi perdición, aceptar todo lo que él proponía, como si mi voluntad se evaporara en su presencia. Empaqué la mochila esa tarde con manos temblorosas, botas de trekking, saco de dormir, una botella de ron que sabía que beberíamos a sorbos, y me mentí a mí mismo: como siempre, es solo un viaje de amigos. Nada más. Pero en el fondo, el corazón me latía con la esperanza traidora de que algo, lo que fuera, rompiera el muro que nos separaba. Llegamos al parking de la sierra al atardecer, el aire fresco de los pinos golpeándonos como una bofetada después del bochorno madrileño. Iván bajó del coche con esa energía suya, desatando la cuerda de la tienda como si conquistara montañas cada día. Yo lo observaba, hipnotizado por el movimiento de sus hombros bajo la camiseta ajustada, el sudor perlando su cuello. «Mira esto, cabrón. Vamos a flipar con las vistas», gritó, y su voz resonó en el valle, libre y sin filtros. Montamos el campamento en un claro junto a un arroyo, el sol hundiéndose tras las cumbres en un naranja que teñía todo de promesas. Cenamos latas de atún y pan duro, riendo de anécdotas pasadas, la vez que nos pillaron fumando porros en el instituto, o cuando Iván se emborrachó en su despedida de soltero falsa y vomitó en mis zapatos. Era fácil, demasiado fácil, fingir que éramos solo dos tíos normales en un mundo que no juzgaba. Pero mientras él hablaba de Laura, de cómo pronto le pedirá matrimonio, algo se retorció en mi pecho, un nudo que apreté con una sonrisa forzada. Esa noche, el fuego crepitaba bajo las estrellas, y el ron fluyó como un río traicionero. Iván se recostó contra una piedra, las piernas estiradas, y me pasó la botella. «Fer, ¿tú qué? ¿Cuándo vas a pillar cacho de verdad? No me jodas con que sigues soltero por el curro». Su tono era juguetón, pero había un filo debajo, como si mi soledad le picara. Bebí un trago largo, el líquido quemándome la garganta, y miré las llamas danzar en sus ojos castaños. «No sé, Iván. A veces pienso que el amor no es para mí. O que lo busco en sitios equivocados». Las palabras salieron solas, pesadas, y por un segundo el silencio se espesó como niebla. El río, una carcajada ronca que rompió el hechizo. «Venga ya. Eres un romántico de mierda. Seguro que hay una tía esperándote en algún bar de Chueca». «¿Chueca?» El barrio gay de Madrid, el que él mencionaba siempre con un guiño condescendiente, como si mi soltería fuera una broma compartida.
Asentí, pero el ron me traicionó, soltando la lengua, quizá no sea una tía lo que busco. Él parpadeó, confundido, y el fuego pareció bajar de volumen. ¿Qué coño dices? Mi corazón martilleaba, pero seguí, hipnotizado por el borde del abismo. Nada, olvídalo. Es el alcohol. Pero el daño estaba hecho, el aire entre nosotros se cargó de electricidad estática. Al día siguiente, la ruta amaneció con un sol implacable, el sendero serpenteando entre riscos y brezales como una vena expuesta. Iván iba delante, su espalda ancha guiándome, charlando de tonterías, el tráfico de la M30, el último partido de los blancos. Yo lo seguía, el peso de la mochila igualado por el de mis pensamientos. Cada paso era una batalla interna, contárselo todo y arriesgarlo todo, o enterrarlo más hondo. Recordé las veces que lo había visto con Laura, besándola en fiestas donde yo era el testigo invisible, el amigo leal que aplaudía desde las sombras. O las noches en que, borracho, me abrazaba demasiado fuerte, su aliento cálido en mi cuello, y yo me apartaba fingiendo sueño. Era una tortura lenta, un goteo de veneno que me había hecho inmune al dolor ajeno, pero no al propio. En una parada junto a un mirador, con Madrid extendiéndose a lo lejos como una promesa lejana, él se giró y me miró de verdad, por primera vez en años. Anoche. ¿Estabas en serio con lo de no buscar tías? Su voz era baja, casi un susurro contra el viento. Tragué saliva, el paisaje borroso ante mis ojos. Sí. Lo digo en serio. El silencio que siguió fue un vacío que succionaba el oxígeno, y en ese hueco, mi secreto empezó a filtrarse, gota a gota. El camino se endureció después del mirador, el terreno volviéndose traicionero con raíces expuestas y pendientes que nos robaban el aliento. Iván aceleró el paso, como si huyera de mi confesión a medias, y yo lo seguí en silencio, el eco de mis palabras rebotando en mi cabeza como un martillo. Madrid, allá abajo, parecía un hormiguero indiferente, con sus rascacielos pinchando el cielo azul y sus calles atestadas de vidas que no cargaban con pesos como el mío. Yo sí, el peso de ser el amigo gay en el armario, el que reía los chistes homofóbicos en las reuniones para no delatarse, el que evitaba las miradas en los bares de Malasaña por miedo a que Iván se enterara y todo se fuera al carajo. Nuestra amistad era mi ancla, pero también mi cadena, el hétero cis blanco que lo tenía todo fácil, trabajo, novia, familia que lo idolatraba, y yo, el que se desangraba en secreto por un amor que nunca sería recíproco. Paramos a mediodía en un claro sombreado por hayas centenarias, el arroyo murmurando a nuestros pies como un confidente discreto. Iván sacó los bocadillos de jamón serrano y queso, cortándolos con su navaja multiusos, y comimos sentados en troncos caídos, el sol filtrándose en rayos dorados que bailaban sobre su piel bronceada. Intentó retomar la charla ligera. Oye, Fer, ¿recuerdas cuando nos colamos en el concierto de los Planetas en la Riviera? Tú vomitando en el callejón y yo cargándote hasta el taxi. Reí, pero fue un sonido hueco, forzado. ¿Cómo olvidarlo? Eras mi héroe esa noche. Él masticó despacio, los ojos fijos en el agua. Siempre lo seré, tío. Para eso estamos. ¿Para eso? Quise gritarle que no, que yo quería más, que cada tío que me soltaba era un cuchillo en las tripas. En cambio, tragué el pan seco y cambié de tema. Cuéntame de Laura. Sigue con lo de la boda. Él se animó, describiendo anillos y destinos exóticos, pero noté el titubeo en su voz, como si mi confesión de anoche hubiera plantado una semilla de duda. ¿Duda en él, o en mí? El almuerzo se estiró, el silencio intercalado con risas forzadas, y cuando reanudamos la marcha, el aire entre nosotros era espeso, cargado de lo no dicho. La tarde nos llevó a un collado expuesto al viento, donde el paisaje se abría en un tapiz de verdes y grises, con el pico de Peñalar alzándose como un guardián indiferente. Iván se sentó en una roca, sacando el mapa para trazar la ruta de vuelta, y yo me quedé de pie, fingiendo admirar la vista. Pero mi mente era un torbellino, flashbacks de infancia, cuando jugábamos al fútbol en el parque y yo lo tacleaba más fuerte de lo necesario solo para sentir su cuerpo contra el mío, de adolescencia, cuando lo vi besando a su primera novia y me encerré en el baño para llorar, de ahora, cuando cada brazo suyo me dejaba marcado como un hierro candente. Era un amor enfermo, lo sabía, psicólogos de pacotilla en revistas lo llamaban codependencia no resuelta, pero ¿cómo cortarlo? Él era mi familia elegida, el único que me conocía de verdad, o eso creía. Fer, ¿estás bien? Pareces ido,
dijo de repente, su mano en mi hombro, un contacto que me electrificó. Me encogí, apartándome sutilmente. Sí, solo. Pensando en lo jodida que es la vida a veces. Él frunció el ceño, esa arruga entre las cejas que lo hacía parecer vulnerable. Venga, suéltalo. Somos amigos, ¿no? Amigos. La palabra me quemó la lengua. Iván, lo de anoche. No era broma. No busco tías, ¿por qué? Porque busco tíos. Como tú. Las palabras cayeron como piedras en el arroyo, rompiendo la superficie calma. Él se quedó quieto, el mapa olvidado en su regazo, y por un eterno segundo, el viento fue el único sonido. Su reacción no fue explosiva, no al principio. Se levantó despacio, como si midiera el terreno, y me miró con ojos que no reconocí, mezcla de confusión, traición, asco reprimido. Joder, Fer. ¿En serio? ¿Yo? Todo este tiempo has estado fantaseando conmigo. Su voz era un hilo tenso, y yo asentí, el corazón en la garganta. No fantaseando. Amándote. Desde siempre. El silencio que siguió fue un abismo, y en él caí, viendo cómo su mundo, nuestro mundo, se resquebrajaba. Él se pasó la mano por el pelo, un gesto nervioso que conocía de memoria, y murmuró, esto no puede ser. Eres mi hermano, coño. No así. Dio un paso atrás, como si mi verdad fuera contagiosa, y el rechazo me golpeó como una ráfaga fría. No lloré, no entonces, solo sentí un vacío en el pecho, un hueco donde antes latía esperanza. Reanudamos la marcha en mutismo, el sol bajando y alargando nuestras sombras en el sendero, dos siluetas deformes que ya no encajaban. La noche cayó sobre el campamento con una luna llena que iluminaba el claro como un foco acusador. Iván se refugió en la tienda temprano, pretextando cansancio, y yo me quedé junto al fuego agonizante, avivándolo con ramas secas hasta que las llamas lamieron alto. El ron estaba casi vacío, y lo bebí solo, el sabor amargo mezclándose con lágrimas que por fin se desbordaron. ¿Por qué ahora? ¿Por qué en este puto viaje que prometía ser un bálsamo? Recordé las miradas de mi familia en Usera, católicos de misa dominical que me preguntaban por esa novia que no llega, y cómo mentía con sonrisas que me costaban el alma. Iván era mi escape, mi normalidad prestada, y ahora lo había roto todo. Oí su ronquido desde la tienda, profundo y ajeno a mi tormenta, y el resentimiento brotó como bilis. ¿Por qué él podía ser libre y yo no? ¿Por qué mi amor tenía que ser un crimen? Apagué el fuego con tierra húmeda, el humo elevándose en espirales grises, y me metí en mi saco, el frío de la sierra calando hasta los huesos. El sueño no vino, en su lugar, visiones, su puño, su grito, un futuro sin el que me aterrorizaba más que nada. Al amanecer, el sol nos encontró empapados en rocío, el aire limpio oliendo a pino y tierra mojada. Iván salió de la tienda con los ojos enrojecidos, como si él tampoco hubiera dormido, y preparó café en la hornilla portátil sin mirarme directamente. Buenos días, murmuró, tendiéndome la taza humeante. Sobre lo de ayer. No sé qué decir, Fer. Me has jodido vivo. Su honestidad cruda me dolió más que el silencio, era el principio del fin, el momento en que la grieta se ensanchaba. Bebí el café negro, escaldándome la lengua, y respondí, lo sé. Pero no puedo seguir fingiendo. Él asintió, pero en sus ojos vi la distancia creciendo, como Madrid vista desde la sierra, lejana, inalcanzable. Desmontamos el campamento en eficiencia muda, cada gesto un adiós no pronunciado, y cuando subimos al coche, el motor rugiendo de vuelta a la ciudad, supe que el viaje había sacado más que verdades, había desenterrado un cadáver que llevaba años pudriéndose entre nosotros. El trayecto de regreso fue un purgatorio sobre ruedas, el Seat León devorando kilómetros de autovía mientras el sol trepaba implacable, convirtiendo el habitáculo en un horno. Iván conducía con las manos apretadas al volante, la mandíbula tensa como un cable a punto de romperse, y la radio escupía reggaetón anodino que ninguno comentaba. Yo iba en el asiento del copiloto, la ventanilla entreabierta dejando entrar ráfagas de aire caliente que no refrescaban nada. Madrid se acercaba en el horizonte, sus torres de cristal reluciendo como dientes afilados, y con ella volvía la rutina, mi piso vacío, las clases de poesía donde recitaba versos de amor imposible, las cenas solitarias con Netflix como única compañía. Pero nada sería igual, el viaje había sido una fisura,
y ahora el agua se filtraba, erosionando todo. Llegamos a la ciudad al mediodía, el tráfico de la M40 un caos de claxones y prisas que contrastaba con la quietud de la sierra. Iván aparcó frente a mi portal en Malasaña, el motor aún ronroneando, y se giró hacia mí con una expresión que era mitad súplica, mitad reproche. Fer, esto no cambia nada, ¿vale? Sigues siendo mi amigo. Pero dame tiempo. ¿Esto es heavy? Sus palabras eran un bálsamo a medias, dulce y venenoso, y yo asentí, tragándome el nudo en la garganta. Claro. ¿Tiempo? Bajé del coche con la mochila al hombro, el peso de la derrota curvándome la espalda, y lo vi alejarse en el retrovisor, su silueta empequeñeciéndose hasta desaparecer en la marea de vehículos. Subí las escaleras a mi piso de 3 pisos, el olor a humedad y libros viejos recibiéndome como un viejo amante traicionado, y me derrumbé en el sofá, el techo agrietado mirándome con indiferencia. Los días siguientes fueron un borrón de supervivencia mecánica. En el instituto, los alumnos notaron mi distracción, un verso de Góngora que expliqué mal, una pausa larga durante la lectura de La casada infiel, pero lo achacaron al calor. Yo, en cambio, revivía el viaje en loops tortuosos, su mirada en el collado, el silencio en el coche, la promesa vacía de tiempo. Iván no llamó, sus mensajes eran esporádicos, excusas sobre trabajo y charlas con Laura. Una noche, solo en el bar de la esquina, vi una pareja gay besándose sin pudor bajo las luces tenues, y el envidia me ahogó como un trago de absenta. ¿Por qué ellos sí? ¿Por qué mi amor tenía que ser un secreto sucio, un lastre que arrastraba desde los 15, cuando besé a un compañero en un campamento y juré no repetirlo? La sociedad española, con su orgullo ruidoso en Chueca y sus leyes progres, era una fachada. En los barrios como Usera, donde crecí, ser marica era sinónimo de palizas y desheredaciones. Mi familia, devota a la Virgen del Pilar, me quería a su manera, pero un hijo gay era una mancha en el escudo familiar. Una semana después, Iván irrumpió en mi piso sin avisar, un viernes por la noche cuando la ciudad palpitaba con el fin de semana. Llevaba una botella de Rioja y una expresión resuelta, como si hubiera ensayado el discurso en el espejo. Tenemos que hablar, Fer. De una puta vez. Se sentó en la cocina, abriendo el vino con manos temblorosas, y yo lo imité, el corazón acelerado. Mira, he pensado mucho. Lo tuyo. No me lo esperaba, pero eres mi hermano. No voy a dejarte tirado por esto. Alivio y decepción se entremezclaron en mi pecho, era perdón, pero no aceptación. Hablamos horas, el vino fluyendo, él confesando su pánico inicial. Pensé que me habías engañado todo este tiempo, joder, yo descargando años de silencio, las noches masturbándome con su foto en el móvil, los celos hacia Laura que me carcomían. Él escuchaba, asintiendo, pero vi el malestar en sus ojos, la forma en que se apartaba cuando mi mano rozaba la mesa cerca de la suya. No te preocupes, Iván. No te forzaré a nada. Solo necesitaba decírtelo. Al final de la noche, me abrazó torpemente en la puerta, su cuerpo rígido contra el mío, y se fue, dejando el aire cargado de promesas frágiles. Pero el dolo se filtró en grietas inesperadas. En las barbacoas con el grupo, sus chistes sobre maricones cesaron, pero el silencio era peor, miradas evasivas, conversaciones que morían cuando yo me unía. Laura, que intuía algo, me trataba con una frialdad nueva, como si yo fuera el villano de su cuento. Una tarde en el Bernabéu, durante un partido, él se emborrachó y me soltó en el baño. Fer, ¿por qué yo? Hay miles de tíos por ahí. Su aliento a cerveza me golpeó, y respondí con voz quebrada, porque eres tú, idiota. Siempre has sido tú. Él se rió, una risa amarga, y me palmeó la espalda demasiado fuerte. Estás loco. Pero te quiero, Como amigo. Como amigo. La etiqueta que me encadenaba, me definía en sus términos. El verano avanzaba, Madrid ahogándose en su propio sudor, y mi psique se resquebrajaba. Insomnio crónico, clases donde perdía el hilo, un intento fallido de ligue en una app que terminó en lágrimas en el baño de un club. Iván seguía allí, en las fotos de WhatsApp, en los recuerdos que me asaltaban en el metro, pero la intimidad se había evaporado, no más abrazos espontáneos, no más confidencias a medianoche. Era una amistad amputada, funcional pero manco, y el vacío me consumía. Una noche de tormenta, solo en el balcón, la lluvia azotando las tejas,
Me pregunté si valía la pena. ¿El precio de la verdad era perderlo todo? El trueno retumbó, y con él, una certeza, no, pero el camino de vuelta era igual de jodido. Los meses se estiraron como chicle viejo, el otoño tiñendo las hojas del retiro de ocres melancólicos. Iván se distanció sutilmente, trabajo a tope, tío, y yo lo acepté, cultivando mi soledad como un jardín espinoso. Leía Pessoa en ediciones baratas, sus heterónimos susurrándome que el amor es un dragón que devora al jinete. En el instituto, un alumno me confesó ser gay, temblando en el recreo, y le dije, sé valiente, pero elige tus batallas. Hipócrita, pensé después, yo había elegido la peor. Laura rompió con Iván en noviembre, un WhatsApp que me envió borracho a las 3 de la mañana, se acabó. Todo por tu culpa, Fer. No respondí, el remordimiento era mío también, un peso compartido que nos hundía a ambos. Navidad en Madrid es un asalto sensorial, luces parpadeantes en la Puerta del Sol, el olor a castañas asadas mezclándose con el humo de los belenes, y el bullicio de familias que fingen felicidad bajo abrigos gruesos. Para mí, era una farsa más, cena con mis padres en Usera, el pavo seco y las preguntas inevitables sobre ¿por qué sigues solo, hijo? Sonreí, desviando con anécdotas del curro, mientras Iván faltaba por primera vez en años, compromisos familiares, dijo por mensaje. Su ausencia era un hueco en la mesa, como un diente perdido, y al volver a mi piso, el silencio me aplastó. Bebí tinto de la botella, el vino navideño agriándose en mi lengua, y marqué su número por impulso. «Feliz Navidad, cabrón», contestó, voz pastosa de cena copiosa. «Igual, Iván». «Todo bien». Pausa larga, el crujido de una servilleta al otro lado. «Sí». «Oye, Fer, ¿podemos vernos? Hay algo que necesito decirte». Quedamos al día siguiente en un bar de la Latina, el de las tapas grasientas donde solíamos refugiarnos de la resaca. Él llegó tarde, ojeras profundas bajo los ojos, la barba descuidada dándole un aire de náufrago. Pidió una caña doble y se lanzó sin preámbulos, lo de Laura. Fue por nosotros. Le conté todo, sobre tú. Confesión. Dijo que no podía competir con un fantasma. Sus palabras me helaron, el bar girando en un vértigo sordo. ¿Le contaste? ¿A ella? Joder, Iván, era privado. Él se encogió de hombros, amargo. Tenía que explicarle por qué estaba tan raro. Y tenía razón, tú eres el problema, Fer. Este amor tuyo nos está jodiendo a todos. El reproche fue un puñetazo en el estómago, y respondí con voz ronca, no es un problema. Es quien soy. Y tú lo sabías, o al menos lo intuías. Él negó con la cabeza, los ojos brillando con lágrimas no derramadas. No, no lo sabía. Pensaba que eras normal. Como yo. Normal. La palabra me escupió en la cara, y en ese momento, el turning point llegó como una avalancha, el amor que había guardado como un tesoro se convirtió en veneno, y yo, el guardián, me envenené primero. Salí del bar tambaleante, el frío de diciembre calando mis huesos, y caminé sin rumbo por las calles empedradas, las luces navideñas burlándose de mi oscuridad. Llamé a un taxi, pero no a casa, al retiro, vacío a esa hora, los árboles desnudos como esqueletos bajo la luna. Me senté en un banco junto al estanque helado, el agua quieta reflejando farolas parpadeantes, y lloré por primera vez sin freno, sollozos guturales que asustaron a un perro callejero. El dolor era una ola que me ahogaba, dolor por perderlo, por traicionarlo sin querer, por ser el catalizador de su ruptura. Me vi en el agua, rostro hinchado y ojos rojos, un extraño de 28 años que había construido su vida sobre una mentira. ¿Y ahora qué? ¿Vivir sin él, o arrastrarme de vuelta suplicando perdón? La noche se cerró sobre mí, el frío entumeciéndome los dedos, y por un instante deseé que el hielo me tragara, un final poético para un drama prosaico. Desperté al amanecer en ese banco, entumecido y con la cabeza latiendo como un tambor. Un jardinero me zarandeó, murmurando sobre locos de la calle, y caminé de vuelta a casa, las aceras salpicadas de confeti de Nochevieja temprana. Mi piso era un caos de libros desordenados y platos sucios, reflejo de mi interior, y me metí en la ducha, el agua caliente lavando el barro de la noche pero no la mugre del alma. Iván me escribió, lo siento, Fer. No quise herirte. Hablamos.
Ignoré el mensaje, el silencio mi nueva arma. En el instituto, pedí una semana de baja por estrés, y la aprobé sin preguntas. Los colegas sabían que algo andaba mal, pero en España, el no preguntes es ley no escrita. Pasé los días en cama, devorando series de amores imposibles, Heartstopper en loop, ironía cruel, y saliendo solo para comprar pan en la esquina. El mundo se redujo a 4 paredes, y en ese encierro, la verdad se asentó, no era él quien me definía, era yo quien me había definido por él. La semana terminó con una llamada de mi madre, voz trémula al otro lado: Fernando, Iván vino a casa. Dijo que estás mal, hijo. ¿Qué pasa? Mentí, como siempre, solo curro, mamá, pero el pánico me invadió. ¿Le habría contado? No, Iván no era así, pero el miedo era un parásito que se cebaba en mis dudas. Salí esa tarde, impulsado por un arrebato, a Chueca, el barrio que evitaba por cobardía. Las calles bullían de vida, parejas del mismo sexo tomados de la mano, banderas arcoíris ondeando en balcones, y por primera vez, no me sentí un intruso. Entré en un café queer, pedí un cortado, y charlé con un chico de ojos verdes que se llamaba Pablo. No fue amor, solo palabras, sé lo que es esconderse, dijo, y su empatía fue un bálsamo. Pero al volver a casa, la euforia se evaporó. Iván era una sombra en cada esquina, su ausencia un vacío que succionaba la luz. El punto de no retorno llegó una noche de enero, viento norteño azotando las ventanas. Recibí un paquete sin remitente, una foto nuestra de la excursión, enmarcada, con una nota: lo siento. No quiero perderte. Lágrimas frescas brotaron, y marqué su número, voz quebrada: Iván, esto tiene que acabar. No como amigos. No puedo. Él suplicó al otro lado, voz rota: por favor, Fer. Dame otra oportunidad. Pero yo colgué, el teléfono cayendo de mi mano temblorosa, y en ese clic, toqué fondo, el dolor se volvió entumecimiento, un velo gris sobre el mundo. Madrid siguió girando, indiferente, pero yo me quedé quieto, roto en pedazos que no sabía cómo recomponer. Febrero trajo lluvias torrenciales a Madrid, el cielo llorando lo que yo ya no podía. Salí del encierro con una determinación frágil, como un pájaro con alas rotas que intenta volar. En el instituto, retomé las clases con lecciones sobre bodas de sangre de Lorca, el drama de amores prohibidos resonando en mi voz ronca, y los alumnos, sensibles como esponjas, me miraron con curiosidad nueva. Un compañero, Miguel, el de historia, me invitó a una cerveza post clases. Pareces un fantasma, Fer. ¿Qué te pasa? Le conté una versión edulcorada, problemas con un amigo, y su abrazo platónico fue el primer contacto humano sin carga desde el viaje. Era progreso, diminuto pero real, el mundo no se acababa sin Iván. Él, en cambio, orbitaba como un satélite errático. Mensajes a medianoche: pienso en ti. En nosotros. Llamadas que cortaba, voz suplicante: vuelve, Fer. Sin ti soy un desastre. Su ruptura con Laura lo había dejado a la deriva, perdió peso, el trabajo se resquebrajaba en informes a medio hacer, y yo era el culpable y el salvador en su narrativa retorcida. Una tarde, lo encontré esperándome en la puerta del instituto, lluvia empapándolo como un perro mojado. Tenemos que hablar. De verdad. Lo seguía a un bar cercano, el vapor de los radiadores empañando las ventanas, y se derrumbó: te echo de menos. No como amigo. ¿Cómo? No sé. Esto me ha hecho cuestionarme todo. Sus palabras fueron un terremoto, el suelo temblando bajo mis pies. ¿Era posible? ¿O solo culpa disfrazada? Lo miré, su rostro demacrado iluminado por la luz mortecina, y el clímax se gestó en mi pecho: no más silencio, no más ibris. Escúchame, Iván, dije, voz firme por primera vez en meses, el café enfriándose en mi mano. Te amé. Te amo aún, en pedazos. Pero no puedo ser tu experimento, tu forma de lidiar con el vacío. Si no me quieres como soy, gay, roto, entero, entonces déjame ir. ¿Del todo? Las palabras salieron como un torrente, años de contención desbordándose en oraciones crudas, sin adornos literarios. Él palideció, los ojos agrandados: no es eso. Es que... Joder, Fer, me has cambiado. Sueño contigo. Con cosas que nunca pensé. Confesión a medias, un pie en la puerta del deseo,
Pero yo vi la verdad debajo, miedo, no amor. Me levanté, el taburete chirriando contra el suelo húmedo. No. No sueñes conmigo para llenar huecos. Búscate a ti mismo, pero sin arrastrarme. Salí a la lluvia, el agua mezclándose con lágrimas frescas, y caminé bajo el diluvio, el corazón latiendo con una libertad aterradora. No fue gritado, no violento, solo un corte limpio, el clímax en la quietud de una decisión que dolía como un parto. Esa noche, solo en el piso, el trueno retumbando fuera, escribí una carta que no envié, páginas de tinta borrosa, despidiéndome de los tíos, de las noches robadas, del amor que me había momificado vivo. La quemé en el fregadero, las llamas devorando el papel en un ritual catártico, el humo subiendo como plegarias al techo. Al día siguiente, borré su número, bloqueé las redes, un acto de autodefensa que me dejó temblando, pero vivo. Madrid, lavada por la tormenta, brillaba con un sol tímido, y salí a correr por el Retiro, el aire fresco llenándome los pulmones por primera vez en meses. Pasé por parejas besándose en bancos, ancianos jugando al dominó, y por un instante, el mundo pareció posible sin él. El grupo de amigos notó la fractura, preguntas en el chat, silencios en las quedadas, pero no profundizaron. En España, el drama personal es territorio sagrado. Miguel me presentó a su círculo, noches en terrazas de Chamberí donde reí de verdad, flirteé con un barista de sonrisa ladeada que olía a vainilla. No era Iván, y eso era el punto, el mundo era más grande que un solo sol. En el instituto, el alumno gay, David, se llamaba, me buscó después de clase. Señor, ¿puedo contarle algo? Escuché su historia de rechazos familiares, y le dije, la verdad libera, pero duele primero. Aguanta. Me vi en él, y en aconsejarlo, me curé un poco. Iván intentó un último asalto, semanas después, una visita sorpresa al piso, flores en la mano como un cliché romántico. Fer, por favor. He estado en terapia. Quiero intentarlo. Su vulnerabilidad era un anzuelo, pero yo estaba harto de mordidas. No, Iván. Ya no. Cerré la puerta con gentileza, el clic del cerrojo un eco final, y me apoyé contra la madera, sollozando en silencio. No era odio, era cierre. Él se fue, pasos pesados en las escaleras, y el apartamento se llenó de un silencio pacífico, roto solo por el tic-tac del reloj. La primavera irrumpió en Madrid con Violeta S en las plazas y un calor que despojaba capas, literal y figurado. Mi vida se reconfiguró en mosaicos pequeños, mañanas de café en la Latina con Pablo, el chico de ojos verdes, que resultó ser terapeuta y oyente nato, tardes corrigiendo exámenes con música de Rosalía de fondo, noches en el Orgullo Tardío donde bailé sin cadenas. El amor con él era tierno, exploratorio, sin el peso de los secretos, besos en parques públicos que me ruborizaban pero fortalecían. Iván, meanwhile, pagaba su factura, oí por el grupo que había dejado el trabajo, mudado a Barcelona con un primo, buscando aire nuevo. Rumores de terapia, de citas fallidas con tías que no llenaban el vacío. No sentí Schadenfreude, solo una tristeza distante, como por un capítulo cerrado de un libro viejo. En verano, visité a mis padres en Usera, el barrio de mi infancia con sus mercados ruidosos y olor a paella dominical. Les conté, al fin, sobre mí, mamá, papá, soy gay. Mi madre cruzó la señal de la cruz, lágrimas surcando sus mejillas arrugadas, pero mi padre, callado fumador de puros, solo asintió, hijo, mientras seas feliz. No fue eufórico, no perdón cinematográfico, fue real, gaigo como la vida española, con abrazos torpes y promesas de tiempo. Volví a Madrid más ligero, el Retiro un aliado en caminatas reflexivas donde el estanque ya no reflejaba fantasmas. Un año después del viaje, recibí una carta suya, desde Barcelona, letra temblorosa, confesando remordimientos, te usé como espejo de mis miedos. Perdóname. La leí en el balcón, sol de mediodía calentando mi piel, y quemé la nota como la anterior, cenizas dispersadas al viento. No respondí, el perdón era mío, interno, no un regalo para él. Ahora, profesor en un taller de escritura queer en Chueca, enseño a jóvenes como David a narrar sus verdades sin miedo. Pablo y yo planeamos un viaje, no a la sierra, sino a la Costa Brava, playas abiertas donde el mar lava todo. Y en las noches quietas, cuando Madrid duerme bajo estrellas indiferentes, me pregunto, ¿fue amor o adicción? ¿Verdad o ruina?
No hay respuestas claras, solo la certeza de que sobreviví, cicatrizado pero entero. Como un verso de Machado, caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Yo ando, joder, y el sendero, por fin, es mío.